Tšauki kõigile Sky.ee vaatajatele, mina olen Merlin Uusküla ja täna te saate teada, mis toimub minu Instagrami piltide tagalt tegelikult. Kuna Sky.ee on muusikaportaal, siis esimeseks pildiks valisin ma siis sellise foto, mis ongi seotud muusikaga. Ja see pilt on tehtud siis 3 aastat tagasi Retrofestil, kui me Nexusega tegime siis Nexus 15 juubelikontserte. Ja see oli meie viimane kontsert. Ja siis me natukene enne esinemist siis jalutasime seal rahva seas ringi ka ja inimesed tundsid meid kohe ära. Ja tuli üks taam meie juurde, kassett näppus Nexus nii kuum. Ja see oli nagu see hetk, kus ma mõtlesin, et vau, et ma pole seda kassetti vist reaalselt 15 aastat näinud, käes hoidnud, et ma ei täiesti ära unustanud, et üldse kunagi sellised asjad nagu kassettid olid Nexusel. Ja siis ma olin tõsises hämmingus, et selline asi üldse on alles, siis me panime oma allkirjad sinna peale ja nostalgitsesime ise ka, et ikka huvitaval ajal alustasime 2003 siis Nexus tegema esimese kogumitku, mis oligi see sama nii kuum, kogu tiraas oli kassetid meil. 2004 oli meil teine tiraas, kus olid pooled kassetid ja pooled olid juba CD-d. Ja aasta 2005 olid siis juba kõik meie nii-öelda albumid olid CD-des, nii et siis juba suur pööre toimuski nendel aastatel, kui Nexus tegutses, nii et juba väga vajalugu, nii et Nexus oli esimene oli kassett. Nii, ja kui me siin siis juba siuksel natukene retrolainel jätkame, siis teine pilt on ka, mis ma valisin, see on tehtud siis aastal 2017 ja see on tehtud minu mõelest Kroonika fotoshootil, kus me siis valisime siukest mereäärset kohta, mis oleks üks põneva atmosfääriga. Ja see foto on siis tehtud Kopli liinides, Sepa 16 ja see oli minu mõelest üks viimaseid pilt, mis üldse või viimaseid hetki, kus see maja üldse oli veel sellisel moel. Praegu peaks seal olema juba täiesti uus ehitised igal pool, et seda vana Kopli liini enam ei ole, nii et siis selline nostalgiline pilt Sepa 16 maja ees. Järgmine pilt on siis aastast 2019 maiku, kus siis oli põhimõtteliselt esimene soe suvisem ilm ja mõtlesin, et tahaks siis jalutuskäigul koeraga ühe pildi teha ja siis hakkasime seda pilti tegema ja ma olin siis juba rase. Ja siis me üritasime iga nurga alt, ma proovisin oma kõhtu sisse tõmmata ja ühte nurka ja teist nurka ja lõpuks me saime selle pildi ainult siis tehtud, kui ma panin peale omale mantli. Ehk siis see oli see hetk, kus ma sain aru, et ma enam ei saa seda varjata, et nüüd ma pean selle uudisega tulema välja. Instagramis siis jah, järgmine pilt ongi juba siis see, kus ma siis päriselt siis ütlen, et hello, tegelikult ma olen rase, et enam ei ole võimalik seda pildi veel ka varjata, nii et siis see on siukene ajalooline foto, kus siis veel mitte keegi ei teadnud seda suurt saladust. Ja jätkame siis raseduse teemale, et teine pilt on ka seotud rasedusega. See on siis see pilt, kus juba loomulikult kõik teavad, kus on siis ekstra raseda pildistamine ja vaatad küll, et kuidas siis seda roosa vahukommi kleidiga glamuuri nagu tehakse, et sa vaatad seda pilti ja mõtled, et vau, kus see taust on võetud, et see on nagu postkaart. Aga tegelikult see pilt on tehtud siis suve mega soojal õhtul Kakumerannas, kus oli, ma arvan, et tuhandeid inimesi sellel kellaajal või noh, vähemalt sadu, ma arvan, et igal tuhandid, kui selle suure ranna ära võtad kokku. Ja siis seal on üks ilus selline lillakate, roosakate kõrkjatega koht, kus ma siis kõndisin oma suure vahukommi kleidiga, sinna kõps, kõps, kõps on ja mul tagant hoiti seda kleiti ja siis kõik inimesed vaatasid mind nagu vaatamisväärsus täis, meik on peal, mega mingisugune kleit ja lihtsalt istub kuskile kõrkja sisse ja hakkab sääski lihtsalt laiali peksma, sest siis kihulused või sääsed seal ümber ringi ja see oli nagu tõsiselt naljakas, ma ise niimesi naarisin pisarad silmas peaaegu, aga näed, ilunõuva ofreid, nii et pilt on selline, aga taustalugu selline, nii et alati need pildid ei tule just täpselt nii, et teed klõps-klõps ja kõik on valmis kohe, nii et ikka peab vaevaga nägema. Järgmine pilt on siis seotud ilmaga, nagu me teame, siis Eestimaa ilm on väga heitlik, üks päev on sul talv, järgmine päev on sul suvi ja siis vastupidi. Ja küsimus, mis te arvate, millal on see pilt tehtud? See on üks ilus hommikupoolik Saaremaal, kus ma terassil joon kohvi, mul isegi pole jalanõusid jalas, mul on paljad jalad. Ja see pilt on tehtud 24. detsembril jõuluhommikul
ja tõesti oli siin mõned aastad tagasi üks selline jõuluhommik, kus oli 8 kraadi sooja, päike paistis ja oli tõesti siuke tunne, et kohe hakkab minema roheliseks ja kevad tuleb kätte, nii et see on siis jõuluhommik. Instagram on minu jaoks ikkagi peamiselt võib-olla selline koht, kus ka oma fännidega suhelda, sest Facebooki sõbralist on mul pigem sõpradele, aga Instagramis on siis ka mul siuke vahetum suhtlus inimestega. Ma vastan üldiselt päris hästi, kui mingisugused asjalikud küsimused või kirjad on, et ma olen üsna aktiivne suhtleja seal ja hästi palju olen ka viimasel ajal just teinudki selliseid küsimusi ka, et kus inimesed saavad esitada küsimusid. Minu meelest tulevad nii naljakad küsimused ja inimesed tegelikult saavad ka sinuga rohkem tuttavaks tänu sellele, kui sa avad endas võib-olla sellist poolt, et võivad küsida su käest ükskõik mida. Isegi on küsitud mu käest seda, et kus ma rinnahoidjad ostan näiteks. Noh, ala. Ja ma kusjuures vastan seda. Noh, mitte kõigile, aga kui eraldi keegi küsib või küsitakse, ma ei tea, et ma ei tea, mingid meigi soovitusi, kus ma riideid ostan, mida iganes, et selles mõttes, et ma proovin olla avatud ja võimalikult palju ikkagi nagu vastata ja olla selles mõttes suhtluses ikkagi inimeste jaoks olemas ja inimestega sõbralik, et ma ei pane seda barjääri nagu vahele, Instagramis kindlasti mitte.